Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo mate Chokihola Police Station OC kimi Jagadish Deka aphan kedamtang Phre achiklo niphai 14 arni Chokihola Police Station along anghoi nangchingnidet aphi methang asai cheklem pontanglo. Nilip Press Club ameiphu Samson Ingti ahin pen japonsi kedamtang Phre achiklo niphai 20 arni Chokihola thana along an paledamsi Karbi apoho karcho asai dengpon. Bangso karcho dam ahut havar hapar arlo koson pensi kemesenjima bangso aputhak chingki chethan padodam. Bangso chingki chethan apor ahut kevang milang apotsi bangso havar along keklem kedam ahin lapen tovar do-an keklem rappetji aphansi Chokihola Police Station OC kimi Jagadish Deka pen chethanpon. Bangso kachetongdam ahut Nilip Press Club ameiphu Samson Ingti lapen ari sangho Philip Tisso, Romesh Teron lapen ari sangho ta chetongdun. Lason apor ahut Nilip so-arlo chingthur asong ameiphi Malika Kropi, Kongchunbangpi Phudang Terangpi lapen Priscilla Katharpi ta OC kimi aphan kachepachini apor ke-enpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.